cojones. Hijo de puta. Ay, mi madre. Ay, qué guapo.
O gordo, no tumbamos a lixeira, eh? Virgen. Dios. Y vaya línea, 2 kilómetros.
Eh, Faltan 3 horas. Carambas. Madre. Uf. Mellor non vou por aí. Que carallo. Estás viva ou estás morta? Outro cuchillo. Hijo de... non me viu, vaya. ¿Qué cojones? Pero... Joder. Lárgate, porca. No. Madre. Ese non se levanta máis.
Me cago en Dios, puta de virgen asquerosa, zorra. Oh no, un motero, ¿verdad? No, un gordo peor. Bueno, o sea, no sé. Dios. No, con mi vida. No me jodas. Caladiño aí, Madre dos santos. No. Mira, hijo de la gran putísima madre que te parió en un mundo. Santo Dios. Hoy no hay más. Porque yo no me puedo borrachar como un can.
Well, come near me again, and I'll cut you. Let's make a pact. It's a deal. Disappoint, my shop, my rules. You follow, or you fuck off. A sale is a sale, even if it is to a scumbag like you. What the hell do you want this time? Be careful out there. You wouldn't want to get hurt.
I got some shit. What are you standing there for? Don't you have work to do?